Ta e grupo number 2 ku si a kumpli ku tur eksigensia for di un prinsipio, inkluso depositá e papelnan korespondiente na Banko Sentral, ta nan ta na beurt. Anto nos no ta komprondé e ora ei dikon gobièrnu ketu bai ta tene nan afó, anto ta duna oportunidat na e grupo Giusti. Mi no sa kiko e gruponan ku ta den kontienda ta bai hasi, pero mi sa ku awor ta dos grupo a sobra, grupo number 3 ya kaba a bisa ku ta bai. Esei ta un otro kapítulo, pasobra e grupo number 3 ku tabata den kontienda i grupo number 2, ora gobièrnu a nombra Giusti komo preferred bidder, meneer Newton, riba inisiativa propio, a manda bisa e dos otro gruponan ku tende a skohe Giusti komo preferred bidder: "Nos ta kla ku bosnan, danki pa bosnan esfuerso, anto nos ta deseá tur sorto di éksito den futuro." Esei ta kontrali na loke a palabrá. Loke a palabrá ta ku ta skohe e tresnan, anto bo ta kuminsá negoshá ku number 1. Si bo no bin kla ku number 1, bo ta bai na number 2. Si bo no bin kla ku number 2 tampoko, bo ta bai na number 3. Awor meneer Newton, ku ta e un totipotensial, potensiario, a disidí di manda bisa e dosnan danki. Esun di tres no a kontestá, pero mi sa ku esun di dos si a manda bisa meneer Newton: "Te no koke nos bo karta, nos ta komprondé kiko bo ta bisa, pero nos ta bisa un teseite e palabrashon nos lo keda warda te ora yega e momento ku nos mira ku tur kos ta kla." Anto e ora a kontestá na persona, e manera ku nan a kontestá tabata un manera hurídikamente pikante. Anto el a disidí di bisa: "No, ok, no, berdat, nos ta den kontienda te e momento aki." Ke men ofisialmente, segun regla, segun transparensia, grupo number 2 ta na beurt.